Oras marihita damang dayang dong asa porsiao pajo pangusir hotau dia cara jepek alai maripola rosso ho pinatol hasatane depata jumulo hita matangin depata Jehovah mau lihat pasal panami dia surang nama Tuhan kami naik tumangon hatam kami Tuhan ukap roh pikiran kami asa mangula mar parbiatan bagas Yesus matanya kami amin. Dita damang dayang dong asa porsiao hatane depata di hita di hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2020 nah tersurat di Psalmen bidu 40 ayat 5 sono mayok bisi buasa saya tukihu ali todiku jala buasa saya rusak ko di bagasan aku aposi ma di bata ai saya na pujiokku rope bana datuaon ni buhiku jala de bataku ido anggo saha dihita karong masaha porsiaon buasa saya tuki hita di bagasan mulut tahun sipata saya gali hita pamatakta bui alani aka parsorion namasa di bagasan ngulu niba alani sitaono ala ro aka namasa isarana rupaning ekonomi naso dengan jala pacarian naso adong manang na di pariana kono manang ni parrumah tanggao manang di ngulu si ganopari di kekeluarga boy masa manang alani aka naung maruju ngulu nani hangolongan gudang aka masa boy mana hobi ngulu niba manang alani aka musuh niba naro lahu manggugai ngulu niba alani gudang aka parsorion nama nosak di bagasan ngulu alai di dok parpesanon puasa saya tuki ho alai tondiku jala puasa saya rusak kok di bagasan au mengapa gelisah merasa tertekan di dalam hidup alani di dok apa sih madeka marhabo satu jauh di bagasan ngulun pangasau matuhani asa margogo asa rapotan haluaon di bagasan ngulun unang gabe madili hita alani akan masa nama nosak ngulut tahun alai adong do debata bangurupi na tuk mangalehon narikot di bagasan ngulut tahun dak pasobona jolma na marhabo satu ibana songoni dang adong bangurupion rumah hita tu debata jala saya na pujok pro bebana atuau di bohikku jala debatakku pujion ni todikku debata jala hatuau debatakku inna parpesal menon di bagasan namasa di bagasan gulma alai dipuji do debata jala di rokdo hatuauku jala debatakku pertolongan dan akhlakku inna di bagasan nisa lapatanah kama kenang hita saluhukna terpuji debata di bagasan si taono pehita di bagasan parukilot pehita di bagasan parsorio pehita unang masari hita pasahatu turupan di debata mamuji debata gabe soro hita manang matili hita tinggak kos saluhukna nasa holson yorhab turupan di debata ai pasaro debata mengurupi nguluton Allahku pertolonganku di mana dok atau mangilu pangurupiot kita di bagasan ngulutong ido benda di dok buku deta nomor 260 ali debataku dodongaku ganu pari ganu tam tupahana dolakaku urupana mana kusdoro hakidisi debata dodongaki seleleng nai debataku dodongaku ganu pari ganu tau tupahana dolakaku urupan di debata doa mana saluhuna akan masa di bagasan mulut atau dohono mamar hite hatane debata di tikion unak setu kihita tapasa matu debata jala unang masa dihita laho manghutun mamuji dohot pasangapot debata lam maksi hohok mahita turupan di debata
basaro de bata mangurupi hita marhite tot di porbadia namia di bagasa muluta pasti kita sanggup menghadapi apapun pergumulan hidup tak bereng masih jauh margugu do ibana nakpe budak pasurana manahan ibana gabe marlipat gadang pasu-pasu di jalan pos marhata di Tuhan memberkati amin katanya mereka debata Jehovah para surana sumurung ido tutu olah tu hodo kami marhaposan ai hodo pangaluan nami di bagasan parsorio na hodo pihan asa molutuki jala totong di bagasan arsa kami olah kodo paposi kami ujon nami mahung odo debata hatuan nami jala debata nami nasum badia nasum gugu matasi saluhuna akan masuk ke sumut nami urupi pargugu kami Tuhan arti itu di porbadia na mengajari manuturi nuruna siruham Tuhan di bagasa Yesus matanya kami saat amin horas